Yn y clip yma rydym am adolygu differi o egwyddorion sylfaenol, yn Saesneg Differentiation from First Principles. Na ni edrych ar y cwestiwn yma haf 2010, mae'n gofyn i differi y ffracsiwn yma o egwyddorion sylfaenol. Nawr, rhaid chi gofio y fformula ar gyfer differi o egwyddorion sylfaenol. Ar gyfer unrhyw ffwythiant neu ffungsiwn mae'r differiad, sef dy by dx, yn cael ei reid drwy'r limit neu'r terfan, fel mae dar bach delta x yn dod at 0, approaching 0, o'r ffracsiwn yma. F of x plus delta x, tynnu f of x i gyd dros delta x. Nawr, y darnau sydd yn gwneud y ffracsiwn yma i fyny, dyn ni eisiau yn gyntaf ystyried nhw ar wahân. Nawr, yn gyntaf, yr f of x yma ydy'r ffwythiant, y ffungsiwn dyn ni'n gael yn y cwestiwn. Felly, yn y cwestiwn yma, f of x ydy 1 dros 1 adio x di sgwario. Yna, f of x plus delta x ydy'r ffwythiant dyn ni'n gael drwy amnewid x plus delta x i mewn i bob man dyn ni'n gweld x. Nawr, ar gyfer y ffwythiant yma, dydy x i mond yn ymddangos yn un lle. Felly, f of x plus delta x ydy 1 dros 1 plus, a wedyn nid x di sgwario, ond mewn cyfachau x adio delta x di sgwario. Nawr, mae'n syniad da chi adolygu be ydy x adio delta x ydy sgwario, roedd mae'n ymddangos yn aml. Nawr, os ydych chi ddim yn cofio, ydych chi angen gwneud hyn. Cofio bod sgwario yn golygu lluosi fo fo'i hun. Ac yna drwy liosi allan y par y rhywfachau yma, dyn ni'n cael x di sgwario, ac x delta x, a wedyn delta x liosi x arall, a wedyn delta x i hun wedi sgwario. Mae o hyd yn syniad rhaid delta x mewn crofachau. Ac yna casglu terma. Dyn ni'n gweld mae'r 3 term yma sydd gennym ni'n yr ateb. Yn fwy cyffredinol wrth gwrs, os gennym ni a adio b di sgwario, wrth lluosi allan yn modd yma, dyn ni'n cael a di sgwario a dwywaith a b di sgwario. Felly sgwario'r cyntaf, sgwario'r peth olaf, ac yna lluosi'r ddau beth a dwblu. Dyn ni wastad yn cael 3 term pan dyn ni'n gwneud hyn. Felly yn fan hyn, mae f of x plus delta x yn dod yn 1 dros, a wy'n 1 adio wedyn y 3 term yma, x di sgwario, 2x delta x, a wedyn delta x i hun wedi sgwario. A dos am ffordd wedyn o symleiddio hwn yn bellach. Nawr, os ni sylwi beth ni yn drio i ffurfio fan hyn, y dy by dx, dwi'n gyntaf am edrych ar top y ffracsiwn, felly gwahaniaeth rhwng f of x plus delta x ac f of x. Felly fan hyn, na i weithio allan f of x plus delta x, tynnu ffwrdd f of x, na mae hwn yn mynd o wahaniaeth rhwng 2 ffracsiwn. So hynny ydy, hwn ydy f of x plus delta x, y ffracsiwn cyntaf yma, efo 4 term ar y gwylod. Ac yna dwi am dynnu ffwrdd yr f of x sef y ffwythiant o'r cwestiwn. Fan hyn, 1 dros 1 adio x di sgwario. Fan hyn mae gen i ffracsiynau algebreaidd. Nawr, i drin hein, mae haid sgwennu nhw dros un enwadur cyffredin, a dwi'n cael yr enwadur yna drwy luosi'r 2 enwadur gwreiddiol. Felly, y cyntaf wedi luosi hefo'r ail, defnyddio cryfachau i ddangos un. Ac yna, dwi'n croes luosi i gael y pethau sy'n dod yn rifiadur, top y ffracsiwn. Felly mae gen i 1 lluosi 1 adio x di sgwario, sydd jyst yn 1 adio x di sgwario. A wedyn mae gen i fi gwylod, neu enwadur y ffracsiwn cyntaf, lluosi fo 1 eto. Mae rhaid fi gofio wy'n tynnu ffwrdd hwn. So dwi'n tynnu ffwrdd pob dim yn fan hyn. 1 adio x di sgwario, a 2x delta x, a delta x di sgwario. Yna, mae'n mynd ymlaen a trio tacluso symleiddio hwn ychydig. Ar dop y ffracsiwn ei ddelu efo'r negatif yn gyntaf. So dwi'n tynnu ffwrdd y 4 term yma rwan.
Ar waelod y ffracsiwn, na i luosi allan. Nawr yn gyntaf, na i ddefnyddio'r 1 a i luosi efo'r 4 term. Fy'n yn gadael fi just efo'r 4 term. A wedyn na i ddefnyddio'r x di sgwario i luosi'r 4 term. So x di sgwario i luosi 1. X di sgwario i luosi x di sgwario. X di sgwario i luosi 2x delta x. Ac x di sgwario i luosi delta x di sgwario. Yna dwi'n sylwi fod yna rhai pethau'n canslo hyn yn allan ar ddop y ffracsiwn. 1 tynnu 1 yn canslo. X di sgwario tynnu x di sgwario hefyd yn canslo. Felly ar dop y ffracsiwn beth sydd ar ôl ydy minus 2x delta x a tynnu ffwrdd delta x i gyd i sgwario. Ar waelod y ffracsiwn, na i dacluso fyny ychydig. Casglu terma. Mae gen i fi just 1. Mae gen i fi 2x di sgwario fan hyn. A hefyd mae gen i fi x i pŵar 4. Ac yna dwi am ffactorio ac ystyried y terma sydd yn defnyddio delta x a wedyn y terma sy'n defnyddio delta x di sgwario. Nawr, y terma sy'n defnyddio delta x ydy 2x a 2x di cwbio. Felly mae gen i fi 2x a 2x di cwbio, lluosi fo delta x. A wedyn y terma sy'n defnyddio delta x di sgwario, mae gen i fi 1 ohonyn nhw fan hyn. Mae gen i fi x di sgwario ohonyn nhw fan hyn. Na mae wastad yn syniad ffactorio'r terma yma hefo'r delta x a delta x di sgwario, weithiau delta x di cwbio, oherwydd mae'n gwneud y cama sy'n dilyn yn haws. Car ymlaen rwan, fedra ddim symleiddio y ffracsiwn yma y fwy, felly dwi'n mynd yn ôl rwan at yr fformiwla wreiddiol. Felly yna ail-sgwynnu o allan y fan hyn, er mwyn i gael cofio be mae'n edrych fel heb symud y papur i fyny i lawr. Felly dy by dx ydy'r limit fel mae delta x yn dod at 0 o f of x plus delta x tynnu f of x i gyd dros delta x. Nawr top y ffracsiwn yma ydy hwn i gyd yn fan hyn. Felly f of x plus delta x tynnu f of x ydy hwn. Nawr, beth sy'n rhaid i fi wneud rwan ydy rhannu'r ffracsiwn yma hefo delta x. Mae hwnna'n cael yr effaith o ystyried y termau yn rhywiadur y ffracsiwn hyn a rhannu bob term yn fan hyn hefo delta x. Os dwi'n gwneud hynna, dwi'n gweld bod y delta x yn diflannu o'r term cyntaf, a wedyn mae'r pŵer yn fan hyn mynd lawr o 2 i 1, felly jyst gadael fi efo minus delta x. So hynny ydy, mae dy by dx felly, yn limit neu terfan fel mae delta x yn dod at 0, o'r ffracsiwn yma wedi rannu hefo delta x. Wel, mae hynna'n golygu fod gen i fi just minus 2x, mae'r delta x rannu efo delta x yn mynd yn 1, a tynnu ffwrdd just 1 delta x, a mae dal dros enwadu'r ffracsiwn dwi'n sgwennu allan y llawn unwaith eto. Wedyn, dwi'n ystyried bod fi angen defnyddio'r terfan yn fan hyn y limit, a dwi'n gwneud hynna drwy amnewid i fewn delta x yn hafol i 0. Ond os dwi'n gwneud hynna, dwi'n sylwi fod y term yma'n mynd i ddiflannu, mae'r term yma'n mynd i ddiflannu, oherwydd be fe gen i fydd 0, llesu fo hwn, sydd yn 0, a mae hwn i gyd hefyd yn mynd i ddiflannu, oherwydd mae gen i fi dim di sgwario, sydd dal yn dim, llesu fe gyd o hwn, sydd hefyd yn ddim. Felly beth sydd gen i fi wedyn ydy minus 2x dros 1 adio 2x di sgwario adio x i pŵar 4. A dwi wedyn wedi differu y ffracsiwn greiddiol, yr 1 adio x di sgwario o egwyddorion sylfaenol i cael minus 2x dros 1 adio 2x di sgwario adio x di pŵar 4. Nawr mae wastad yn syniad gwirio neu siŵr fod yr ateb yma'n gywir drwy drio differu fel dyn ni'n arfer gwneud. Felly yn y cwestiwn cofiwch, y ffwythiant oedd 1 dros 1 adio x di sgwario. Felly fy'n hyn rwan, jyst i gwirio, mae ystyried fe gen i fi yn hafel i 1 dros 1 adio x di sgwario.
Nawr i ddifferu hwn fel arfer, so ni'n cofio bod fi'n gallu sgwennu hwn fel 1 adio x di sgwario pŵer minus 1. Ac yna mae dy by dx, y ffordd i ddifferu hwn ydy defnyddio'r pŵer minus 1, lluosi hefo'r cronfach i'r pŵer 1 llai minus 2, ac yna lluosi hefo differiad y gronfach. Os dwi'n differu 1 adio x di sgwario, dwi'n cael 2x. Felly beth sydd gen i fi fan hyn, o minus 1 lluosi 2x yn minus 2x. Ac yna dwi'n cofio fod pŵer negatif yn fatha 1 dros. Beth sydd gen i fan hyn, y minus 2x yn arall lle mae o. Yr 1 dros yn ffurfio ffracsiwn, a wedyn dros 1 adio x di sgwario i hun di sgwario. Ac yna, os dyn ni'n sylwi, fod os dyn ni'n lluosi hwn allan, yn defnyddio, os licio ni, yr a adio b di sgwario mewn fan hyn, be fi gen i fi fydd, y peth gyntaf di sgwario, 1 di sgwario, lluosi nhw efo'i gilydd, x di sgwario o dwbli, a sgwario'r peth olaf. A felly dwi'n gwirio bod yr atab dwi wedi gael drwy ddifferu o egwyddorion sylfaenol yr un fath ar ansam sy'n ei ddisgwyl gael drwy ddifferu un arferol.